Je m'absente. Parfois je ne sais pas. Parfois c'est comme ça. J'oublie. Que la vie c'est tous les jours. Il passe le jour. J'ai beau le répéter, que la vie c'est tous les jours. Parfois je ne sais plus. Le jour est semblable à la veille. Hors du temps, hors de l'esprit, Matriochka du jour qui vient. Je tourne sur cette ellipse, qui toutes les nuits me ramène en ce même lieu, dont je repars au matin, pour un chemin un peu plus long, plus court, en inventant ce demain, avec le lézard qui dort sur le seuil de ma porte. La vie s'invente le matin dans le premier regard par la fenêtre, quand le chat dort encore. Parfois les battements de mon cœur m'agacent. Je me demande si je ne pourrais pas m'en passer. Ça serait sans doute plus simple que ce soit des pulsations du cerveau que je me passe. Il paraît qu'il y a des gens qui vivent très bien sans. Il faudrait déjà avoir envie de vivre avant de vouloir mesurer l'espace que prend la douleur, de la torturante absente et savoir quelle est l'exacte mesure du temps enfoui, sous les vagues de terrain modelé, à ton effigie, quand vivre est devenu si étrange. Dans l'épaisseur de la couche se dessine le corps de l'absente. Les plis des draps s'étirent, se défont. Sous le poids mouvant de la chair rêveuse, solitaire, reste l'odeur, parfum, sueur. Dehors, la brise agite d'autres plis. La robe s'en vagabonde, sous les étoiles du mi-temps de la nuit. L'enfant à sa fenêtre regarde les flocons tomber en minuscules phrases. Il réinvente l'enfance des mots. Dans le silence crissant de la neige, il rit, il a trouvé le puzzle infini. Laissez-moi en ce réveil, ce temps où rien n'est dit, refermer un instant encore les paupières sous mon rêve, où des hommes patients regardent les couleurs d'une toile apparaître, sur le bleu du ciel, quand sur le seuil, un visage sombre s'est esquivé, a disparu dans le papier, peint de silence. Je cherche l'hiver et la nuit, la solitude et l'ennui, le vide des rues de ma ville, le silence, du morne des dimanches d'hiver, des vitres étoilées de lumière, du froid des nuits sans lune, la résonance, sous les gravats des jours où est enfoui l'ardeur de l'amour. Une baleine sommeille sur mon paillasson. Le renard est venu habiter sur mon palier. Il se moque de la baleine qui n'entend rien. Enfin, tout ce petit monde vit sa vie. J'ai cru entendre le bruit des pas. Mais non, il n'y a que la baleine et le renard. Et le son de mon cœur qui bat. Lever les yeux, c'est trop d'efforts. Les meubles, c'est trop lourd. Les murs, c'est trop haut. Pour un jour, repérer une coccinelle. Et à quatre pattes, la suivre, la regarder, escalader le gratte-ciel d'un brin d'herbe. L'Himalaya d'une fourmilière
et apprendre le courage du bonheur. À droite un ange, à gauche un démon, au milieu nos ailes. Cette nuit, je suis tombé au fond d'un nuage. J'ai écouté le silence. J'ai recueilli tes traces de ma bouche. J'ai regardé dans un reflet de lac les couleurs en apesanteur et j'ai trouvé 96 façons de fabriquer des plumes. De soi à soi, la circonférence du cercle, de sa cage ronde, est l'exacte mesure de celui qui relie l'oiseau à la chaîne de l'homme, qui a déjà oublié qu'il en avait ouvert la porte, les plumes repliées. Il résiste au vent de la liberté et continue de tourner autour de sa cage désertée. Il voudrait toujours au dernier moment, reste une haie, trembler. J'ai à peine assez de mes bras. Pour te retenir déjà, tu t'en vas. Soldé à la lisière du jour, ce qui manque d'amour, pour faire une orange entière. Dormir, rêver peut-être, écouter un peu de musique, prendre un livre, voir sauter les lignes sous la lampe, penser à tous ces mots écrits, en écrire quelques autres, écouter la pluie clapoter, regarder les ombres patauger. Du haut de ma fenêtre, t'entendre frapper à la porte. Tu as oublié quelque chose? Oui, t'embrasser encore. Ce n'est pas parce qu'il pleut dans mon poème que la page est mouillée. Quand dans les lignes tremble l'herbe sous le vent, le souffle sur ta joue, ce n'est pas mon souffle. Parfois je pense à ce berger assis dans l'herbe entouré de ses moutons curieux, de l'aiguille qui brodait des abeilles sur sa veste, en souvenir de l'essaim caché sous les tuiles de son cabanon, dont le miel a coulé sur les murs de sa maison. Je cherche la voie à venir, ta voix m'emporte, ou pire. Et aussi je voudrais une de ces photos, sépia gravée, sur un médaillon émaillé, de ces médaillons un peu bombés, camés de pierres tombales, un ovale sans fioriture, sans ornement, une effigie froide et lisse, qui veille quand dans le sol froid seront enchâssées les ombres des innocents, aux mains pleines de violence. J'ai marché lentement le long des maisons. Derrière moi, une primevère suivait. J'ai senti le jasmin et le temps qui passe. J'ai entendu le vent souffler au cœur des marches de pierre. J'ai arpenté les forêts moussues. J'ai regardé les arbres pousser. J'ai parcouru l'envers du monde. J'ai épousé le secret des collines. Je suis entré dans la courbure de la terre. J'ai écouté l'herbe
mouillés, ployés. J'ai vu le sphinx et les pyramides, et ils étaient là en même temps que moi. 1000 vies ne changera rien. Je ne sais rien du jour qui vient. La douce enfant compte sur les doigts les jours d'avant la mort, qu'elle n'a pas mais qui viendra. Elle en est sûre, juste elle ne sait pas quelle forme il aura. Elle l'aimerait bien, chaud comme un soleil, doux comme un chocolat. Le corps alangui, l'âme énervée, ou l'inverse, je ne sais pas. Rêve de nuages, égrène une comptine, et compte sur ses doigts et sur tes bras. Je voudrais écrire comme on peindrait avec du bleu, du rouge, du jaune, pour voir s'épanouir des fleurs au bout de mes doigts. Je cherche l'été dans l'hiver. Il est là dans ces marrons chauds. Il est là dans ce ciel clair. Jamais on n'enlèvera l'été. Jamais je n'oublierai la lumière. Cette colline, dans l'air du soir, était là, bien avant moi. Dans mon corps, j'ai enterré la nuit, pour qu'au jour vienne mon visage, celui, oui, laissé par terre dans un coin un soir d'indifférence, de désarroi, celui roulant sous les pierres muets, qu'enfin la lumière a cessé d'éblouir. Si maintenant était ici, je le saurais. Le temps ne passe pas, c'est moi qui passe, à vouloir retenir l'instant, contrer le demain. L'incertain se momifie, vague, arrêté, comme noir de fumée, poussière en mes mains, et petit dessin tracé, blanc sur le montant noir de la cheminée. Le monde nous traverse, rien n'arrête le jour, sinon l'innocente porte qui se ferme, sinon le bleu du soir, de l'autre côté des corps. Elle vit dans la banlieue du temps, ne souvient pas d'hier, ne sait pas que demain aussi viendra. La minute élastique du maintenant, sourd dans ses paupières, sans bruit, ne pas déranger, elle dit. Le soleil écorche ses yeux mouillés, la lumière la blesse, la hérisse. En secret, elle joue de sa nuit, pour retrouver un peu d'envie. Et après, elle ne sait pas après. Après, c'est déjà maintenant. Après, c'est inventé tous les jours. La minute qui vient, la minute qui est là. Parfois, je regarde derrière moi pour voir à qui tu parles. Quand tu me dis que tu m'aimes, parfois, je te regarde t'aimer. Cet œil qui parfois s'ouvre, mange l'image d'un instant du monde, tout entier, contenu dans le regard ébloui d'un enfant perdu. Si peu du monde j'ai vu, avant ce bateau d'ombre, que ma mère a fait sombrer, en même temps que des millénaires de joie à venir. J'ai gardé le silence, comme un berger ses moutons. Il fallait que quelqu'un veille sur cette absence, avant qu'un chien errant s'offre pour en déterrer les os. La haine a germé et s'est enracinée, solide, forte, irréductible. La haine d'une mère qui elle-même l'ignore, là qui pourtant s'exude. Elle ne la voit pas. Elle pleure même parfois sur cet autre qu'elle a enfanté et qui lui échappe aimantée par cette ressemblance qui ne sait pas que lui aussi est tombé de l'ombre.
J'ai accroché mon cœur à mes épaules avec des bretelles. Il est bien visible. La prochaine fois que je le perdrai, je le verrai tout de suite. Je veux la mer, quand l'attente de la joie à venir monte, têtue, mince. Je veux la mer, l'instant du vecteur d'un rayon vert sur la ligne d'horizon. Je veux la mer, la route maritime, sitôt que tracée, engloutie, sous notre regard d'éternel ébloui. Ces cris dissonants dans la nuit me hantent, à l'heure fragile où les chats se battent. Tristement je regarde, sur la terrasse ensoleillée, les plantes mourir gelées. J'ai joué, j'ai perdu. Mais qu'est-ce que perdre dans le temps humain, quand autour de moi, les montagnes s'aiment. Les portes qui se ferment, les portes qui s'ouvrent, les blessures qui parfois se découvrent, les rues froides soudain ensoleillées, les miroirs parfois détournés, de soi à soi. Parfois l'autre taille une brèche dans la peur. D'un lit, l'autre, les monomades du cœur s'assombrent. La lampe est silencieuse. Viens, coulons-nous dans la nuit, toi qui oses dire ta peur du jour, la nuit des pavés qui luisent, la nuit des gens qui fredonnent, au bord des trottoirs à peine éclairés, des lueurs d'un bistrot, la nuit des odeurs de pain qui s'échappent d'un soupirail, la nuit de ces musiciens assis sur l'escalier du métro Notre-Dame, des chants et dont la clarinette susurre la nuit des mécréants qui chaloupent, des potages vacillants et des fous racontant les lambeaux de leur pauvre vie. Si semblables à toutes les nôtres, quand pourrait-on finir la phrase de l'un avec les mots de l'autre ? Le bout du monde est toujours aussi loin. Pourtant, je marche, je marche, je marche, je marche, je marche.